Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ-oˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve co co cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi geh teˇ geh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ lawn teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a k'oˆ maˍ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ leh shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ a shaꞈ g'a teꞈ leh chi hk'e hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ, dawˇ hk'aˇ peuˬ laˇ shehˍ hpaˇ, ha pehˇ uiˍ shehˍ hpaˇ, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha hk'e le daꞈ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Haˍleˍluˍyaˍ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e ceh chaꞈ chiˆ chehˇ kaꞈ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui lehˬ ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ cawˇ lawˬ le. Hk'awꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh, awˬ g'aˇ yuˬ cawˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui hk'a ngaˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh ngaˬ hui a loˍ htaꞈ ceh tiˉ te chehˇ ve law k'o, teˇ nyi k'o, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ leh la k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ leh ve lawˬ le. Te tuˬ awˬ yanˇ maˇ k'awꞈ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, maˇ suh sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ le. Yawˇ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e ceh daꞈ ve, Yeˍsuˆ awˬ lawn hk'aˬ hk'e ceh daꞈ ve, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ lawn, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawꞈ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu g'aw nyi tuˬ lehˬ, teˇ taw nyiˇ taw hk'e cawˬ ve yoˬ le. Teˇ taw nyiˇ taw ehˉ hk'e cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ Liꞈ hpu g'aw nyi tuˬ ve lehˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˆ e ve 4 maˬ, ka naˆ ehˉ 15 leh 18 hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ le. Nyiˇ taw teˇ taw lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ e ve 14 leh ka naˆ ehˉ 1 te leh 3 hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu awˬ taw ehˉ chi nyiˇ taw htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ bon maˍ ve maˇ heˆ mehˍ le. Bon maˍ maˇ piˇ le, ngaˬ Liꞈ hpu maˇ heˆ jaw le, ngaˬ bon maˍ maˇ piˇ. Ngaˬ Liꞈ hpu hk'aw lo bawꞈ taˍ ve hk'e g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve ceh te ve yoˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, g'a na g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ taw Liꞈ hpu, Liꞈ hpu teˇ geh g'aw nyi tuˬ ve, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˆ e ve 4 maˬ, ka naˆ ehˉ 15 leh 18 hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ tuˬ ve maˇ heˆ ce le. 16, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yaꞈ la ve teˇ yanˇ, tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bawˬ chaweh kuˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ iꞈ teˇ g'aˇ ve awˬ hkawˇ leh, G'uiˬsha ve behˬ hehˍ ma miˆ ve awˬ hkawˇ htawˇ bawˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, oˇ htaˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˉ lawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ceˇ le. 17, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, mawˇ hpui lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ geh hk'a geh mui cawˬ kuiˬ lo ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ e laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chiˇ taˆ e laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 18, chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui dawˇ sha la tuˬ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ-oˆ ceˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ le, yawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ le, chaw yaˇ geh paw la ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha hpehꞈ ve htawˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ha k'aˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, kuˬ hkaˇ chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi awˬ yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo peꞈ laˇ ve yoˬ ceˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo peꞈ laˇ ve chi Yeˍsuˆ Yaˇ hpu chi hk'aˬ hk'e te leh, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve le k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi lehˬ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ uˉ peunˍ htaꞈ ngaˬ leh, yawˇ yaˇ miˇ ma oˇ ve hk'aw, yawˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ leh ngaˬ hui hkeh leˇ te leh ca paw la ve yoˬ ceˇ. Yaˇ miˇ ma oˇ ve lehˬ, Maˍriˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Maˍriˆ lehˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le, Yeˍsuˆ chi lehˬ, chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ geh, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ cuˇ leh paw la ve maˇ heˆ le. Hawˉ hk'aˇ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ leh paw la ve maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ chi lehˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo paw la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ chi lehˬ, yawˇ ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo kehˆ teh taˉ leh, yawˇ Maˍriˆ ve uˉ peunˍ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ te leh yawˇ paw la ve yoˬ le. Yawˇ paw la leh, yawˇ a shaꞈ 37 hkawꞈ awˬ hawˉ lehˬ le, yawˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ ve leh, meꞈ piˇ ve yoˬ ceˇ le, caˇ piˇ ve yoˬ ceˇ le, naˬ piˇ ve yoˬ ceˇ le, ngaˬ hui hk'e le hk'a shuˍ shuˍ yoˬ ceˇ le. Yawˇ kaꞈ naˬ piˇ ve, caˇ piˇ ve, kawˆ piˇ ve, yawˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Yeˍsuˆ chi lehˬ, yawˇ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ shu dawˆ ve kaꞈ yawˇ kaꞈ naˬ tcuhˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi le, 30 hkawꞈ gaˬ leh hk'aˬ hk'e te le le, yawˇ ve yawˇ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te tawˆ la ve yoˬ ceˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi yawˇ laˇ anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te maˍ piˇ ve htawˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ chi maˇ na yuˬ ceˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ G'uiˬsha tehꞈ yawˇ hui maˇ yonˍ ceˇ le. Yeˍsuˆ yawˇ suh taˍ ve, naˍ yaꞈ lonˉ suh taˍ ve tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo kaꞈ, kuˬ tawˆ piˇ ve, kuˬ tawˆ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve yoˬ ce le. K'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve htaꞈ chaw yaˇ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ giˇ ve yoˬ ce le. Oˇ hk'e te leh, Yeˍsuˆ lehˬ chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ na-e ve laiˉ ceuˬ ve anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te maˍ piˇ ve yoˬ ce le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hk'aˬ hk'e te le, miˬguiˬ chaw yaˇ chi Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ G'uiˬsha tehꞈ yawˇ hui maˇ yonˍ ce le. Shaˍ shaˍ liˇ leh le, Hpaˍriˍsehˇ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ leh awˬ hoˉ chaw mawˇ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi teˇ hpaˍ shaˍ shaˍ liˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ca leh le, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tiˉ pehˍ tuˬ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi ve yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ g'a ca g'a ca leh, teˇ nyi gaˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ hpeh yuˬ leh g'aˇ hteꞈ jawꞈ hpehˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo laꞈ ka taˆ tcuh ve yoˬ ce le. Laꞈ ka taˆ tcuh leh, hk'aˬ hk'e te le gawˇ laˆ gawˇ taˆ hk'oˆ lo gaˬ la leh, Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve yoˬ ce le. Yeˍsuˆ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ pa taw laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh ve chaw yaˇ htaꞈ maˇ g'aˇ laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e te chaw yaˇ htaꞈ maˇ g'aˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ yawˇ te gaˇ k'o yawˇ laꞈ sheh maˇ te, laꞈ sheh hkui sheh maˇ te kaꞈ, mawꞈ k'aw ceh kanˇ paˆ mawꞈ k'aw ceh k'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te Yeˍsuˆ htaꞈ te tawˍ daꞈ g'aˇ le le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, Yeˍsuˆ lehˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e chi hk'e te kanˇ paˆ cawˬ ve htawˇ, yawˇ chaw yaˇ geh maˇ tawˍ soˆ daꞈ le, chaw yaˇ geh maˇ te hk'awꞈ daꞈ le. Chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te laˇ kaˇ kaꞈ, yawˇ hui yawˇ te piˇ-aꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh peuˬ leh le, tuˍ hpawˇ awˬ hk'aw lo shehˆ nyi tuˍ taˉ ve yoˬ le. Shehˆ nyi zuhꞈ taˉ ve yoˬ. Tuˍ hpawˇ awˬ hk'aw lo shehˆ nyi zuhꞈ taˉ leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ le. Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh 40 nyi chehˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ-aˉ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ taˉ ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ taˉ leh, chaw 500 g'aˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ teꞈ te te leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ-e ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ aˬ hk'e le taˆ-e ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ-e ve chi lehˬ, ngaˬ hui yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chehˇ tuˬ ca k'awꞈ gu-e ve lawˬ le. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chehˇ tuˬ yawˇ ca k'awꞈ gu-e ve lawˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ laꞈ mvuhˇ miˬ, yawˇ ngaˬ hui yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ ca k'awꞈ gu taˉ peuˬ k'o, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nuˇ awˬ moˍ cawˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo ceh yaꞈ la ve yoˬ ce le. Nuˇ awˬ moˍ cawˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo ceh yaꞈ la leh, hk'aˬ hk'e te le le, yawˇ kuˬ ve yoˬ ce le. Awˬ hkawˇ hehˇ chaweh kuˬ ve yoˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ hkawˇ hehˇ chaweh kuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ iˍ teˇ g'aˇ ve awˬ hkawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha ve behˬ hehˍ ma miˆ ve awˬ hkawˇ kaꞈ bvuhˬ tawˆ la tuˬ yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw leh le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e taw taw haꞈ ve le le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui chaw a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh le, a shu yawˇ ve awˬ to a loˍ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, Yeˍsuˆ yawˇ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui na yuˬ henˇ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ maˍ laˇ taˉ peuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ po htaꞈ ceh tiˉ dawˇ leh, a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ dawˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ nyi htaˇ gaˬ k'o le, miˬguiˬ awˬ heˆ laiˉ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ ce le. Miˬ heˆ ve kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ ce le. Maꞈ lonˉ kaꞈ kiˉ la tuˬ yoˬ ce. Naˍ beˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ kaꞈ laiˉ ceuˬ tawˆ la tuˬ yoˬ ce. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma heˆ daꞈ ve kaꞈ, diˉ ehˍ shaˉ ehˍ oˇ hk'e te chehˇ tuˬ yoˬ ce le. Oˇ hk'e te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ve behˬ hehˍ ma hkawˇ bawˬ la tuˬ yoˬ ce le. Yawˇ ve behˬ hehˍ ma hkawˇ bawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui chi mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha pa la tuˬ yoˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha ve behˬ hehˍ ma miˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ suh taˍ peuˬ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ aˉ leh suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ le, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ ce le. Awˬ mawꞈ k'aˉ ku teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ tcuhˉ nawꞈ daꞈ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'awꞈ nawꞈ leh, awˬ tehˬ tehˬ k'awꞈ tu la tuˬ yoˬ ce le. Chaw suh teˇ hpaˍ k'awꞈ tu la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh le, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ hoꞈ awˬ ha pa leh, suh taˍ ve teˇ geh, chaw suh taˍ ve oˇ ve k'awꞈ teꞈ tu la ve oˇ ve geh teˇ geh, ngaˬ hui kaꞈ teˇ geh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mui cawˬ ke lo hpuˇ daꞈ tuˬ yoˬ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ mui cawˬ ke lo hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te le le, yawˇ gu taˍ ve mawˇ miˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ ce le. Yawˇ gu taˍ ve mawˇ miˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai leh, yawˇ gu taˍ ve mawˇ miˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ yoˬ ce le. Chi htaꞈ pa taw leh le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ-oˆ ce le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ daꞈ chehˇ-oˆ ce le. Maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, maˇ daꞈ ve awˬ lawn ceh tiˉ taˇ k'oˆ daꞈ kiˇ chehˇ ce le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ-oˆ ce le. Yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ daꞈ kiˇ chehˇ ve, k'oˆ daꞈ chehˇ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ shiˍ hk'awꞈ k'oꞈ-e tuˬ yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw, nyiˇ taw teˇ taw le, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ eˍ ve 14 maˬ ka naˆ ehˉ 1 te leh 3 hk'a gaˬ yoˬ le. Liꞈ hpu teˇ geh k'awꞈ nyi shaˍ le. Nawˬ hui ve nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ce le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ce le. Ngaˬ htaꞈ htawˇ yonˍ ce le. Nyi maˬ, ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ ce le. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e k'o, maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto taˉ laˇ tuˬ yoˬ ce le. Ngaˬ k'oꞈ-e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ yoˬ ce le. 3, ka naˆ ehˉ 3. Ngaˬ k'oꞈ-e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu taˉ peuˬ k'o, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui htawˇ g'a chehˇ tuˬ yoˬ ce le. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ la leh nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ-e tuˬ yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ce le. taˇ dawˇ haˍ chehˇ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh ha lehˬ chehˇ la, ha lehˬ chehˇ a loˍ ce le. Ha lehˬ leh teˇ nyi le le yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ loˬ ce le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ aˬ hk'e le maˇ chiˇ baˬ taˍ laˇ ce le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ htaꞈ htawˇ yonˍ loˬ ce le. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yonˍ loˬ ce. G'uiˬsha k'oˆ ve chi, ngaˬ k'oˆ ve chi ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yonˍ, ngaˬ htaꞈ kaꞈ yonˍ ce le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ shehˆ co-e kanˉ te ve htaꞈ pa taw, shehˆ ceˬ kanˉ pawˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ shehˆ meh cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ yoˬ le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ yawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ law leh, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law leh, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ mvuh leh, yawˇ ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ cawˇ lawˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Nyi le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la k'o, ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ hk'awꞈ la tuˬ yoˬ ce le. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ shiˍ kuˬ e tuˬ yoˬ ce le. Ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ yaˇ cuˬ shiˍ maˇ heˆ lawˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ pa cawˬ ve lawˬ le. Ngaˬ hui awˬ pa cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw, ngaˬ hui ve teˇ nyi k'o, ngaˬ hui ve awˬ pa shiˍ hk'awꞈ kuˬ e tuˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, a shu yawˇ a loˍ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, teˇ nyi k'o lehˬ, awˬ pa ca shiˍ hk'awꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ maˇ heˆ lawˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh ve chi aˬ hk'e le hk'aˬ suh ve maˇ heˆ lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh ve, ngaˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ leh ngaˬ ve naˍ ke hk'aw ke leh ngaˬ ve yaꞈ taw tuˬ awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'ai leh laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ ve lawˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh leh tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ taˉ ve lawˬ. Tuˍ hpfuh hk'aw lo tuˍ taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve G'uiˬsha hpehꞈ ve lawˬ. Chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ ve mawꞈ k'aw chi ngaˉ leh hk'aˬ yuˬ ve teˇ yanˇ lehˬ, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Nawˬ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ yawˇ leˆ yuˬ ve maˇ heˆ lawˬ le. Paw chaw paw chaw sha htaꞈ ceh tiˉ leˆ yuˬ ve kaꞈ maˇ heˆ lawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw luˬ chaw kiˇ, chaw haꞈ chaw g'awˇ oˇ hk'e ve teˇ chiˉ cawˇ keˍ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi yawˇ maˇ chiˇ baˬ lawˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi yawˇ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui maˇ shiˍ leh te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui venˇbaˆ chi dawˇ hpawˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chaw venˇbaˆ k'awꞈ te tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ-oˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ lawn k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi venˇbaˆ teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ maˇ nyi gaˇ le. Chi htaꞈ pa taw, venˇbaˆ cawˬ ve chi, venˇbaˆ hk'aˬ hk'e ceh cawˬ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ yaꞈ te yaꞈ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Cawˬ ve htawˇ le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve htawˇ yaꞈ piˇ le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ k'awꞈ la k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ suhˍ yoˬ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ la tuˬ yoˬ ce le. Yawˇ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ la k'o, ngaˬ hui lehˬ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ ce le. Ngaˬ hui htaiˍ hkawꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ ce le. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, a shu aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te chehˇ kaꞈ le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ le. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ mehˍ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˬ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hto k'awꞈ la loˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ nyi biˇ awˬ nyi, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ chi hk'e te leh awˬ g'aˇ k'awꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. A menˬ.